Ada beberapa cara yang dapat dilakukan untuk mencegah bayi mendengkur. Yang pertama, bersihkan secara rutin hidung bayi. Yang kedua, buat lingkungan sekitar bayi bebas debu. Yang ketiga, hindari alergen atau penyebab alergi. Yang keempat, gunakan humidifier jika udara terasa kering. Dan yang kelima, memperbaiki posisi tidur. Bayi mendengkur saat tidur bukan merupakan hal yang perlu Anda cemaskan, terutama pada minggu-minggu awal setelah dilahirkan. Tetapi jika bayi mendengkur disertai gejala lain seperti sesak nafas, bayi tampak pucat, bibir dan kulitnya kebiruan, demam, atau menyebabkan ia sulit makan dan minum, sebaiknya segera konsultasikan gejala bayi mendengkur kepada dokter anak.